Ya, jadi sihol buka hita ma sidang resortta bani sadari on. Bani tata tertib ni acara, bani na bagian laporan pangidangion, domma dong ijai tata tertib acara. Domma dapotan ganupan kan? Ya. Jadi songon pembukaan memang parlobei holi hita mandoding bani Haleluya nomor 6 ayat 1 pakon 2, baru tonggo pamungkah iboban Bapak Pendeta FD Malau, baru patuduhon holi ambilan bani atap pe pangarahan bani Bapak Pendeta Jack Andre Saragi, S.Si. Teologi, M.Pd.K., baru paopathon mambasa aturan persidangan, na iboban, na iwakili pengurus resort, baru mamilih notulis, mamilih na roh, baru pengesahan sidang resort. Jadi mungkin kita masuk ma lobei bani kebaktian pembukaan. Ulang itu foto. Baru semua yang duduk foto yang duduk dari bawah. Mandoding hita bani Haleluya nomor 6 ayat 1 pakon 2. Ham do tongon ale Tuhan Naibata, na gabe sipujion nami ibagas pardalanan ni goluh nami. Tarlobih, na tongtong do ihasomani Ham hanami, boi hanami puho ibagas hasehaton, ibagas hagogohon na humbamu. Janah bani panorang on, riap martumpu hanami, in ma na laho mangadophon sidang resort GKPS Jambi. Tongtong ale Tuhan marpangarapan hanami hubamu, bani pardalanan ni persidangan nami on, Ham ma tongon ale Tuhan na gabe hasoman nami. Ase boi tongtong, saukur sapanriah hanami, laho membahas tentang program pakon ni evaluasi laporan pertanggungjawaban i tongah-tongah ni resort on. Halani ale Tuhan, tongtong ma kuasamu na mangkasomani. Age hasoman nami na ibagas pardalanan ope, na laho hu ianan on, Ham ma na totap mangkasomani sidea. Ase boi hanami pajumpah bohi ibagas hasehaton humbamu. On ma tonggo nami, ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Yesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Oke, goran Amerika, Bang Jack. Nah. Andre, goran Belanda. Jadi, terima kasih ma buat Bapak Pendeta. Ya, cukup bagus menurut nami, menarik. Yang boleh nami inti, memang menjadi pelayan yang tangguh. Tangguh itu melayani apa pun yang terjadi. Karena dulu nami tim mengenai, terima kasih Bapak Pendeta. Jadi, songon rangkaian ni sidangta na mangihut, ijon ibaen aturan persidangan. Nah, aturan persidangan sebetulnya sama kalau pakon jemaat ma terlaksana. Jadi anggo secara umum kita, mungkin betul kita bahwa berbeda do jemaat pakon resort. Anggo jemaat, awal tahun untuk MPJ khusus, anggo November Desember rencana kerja khusus. Anggo resort, domma irambihon bani rapat koordinasi, tapi ijon ma isahkon untuk rencana igabung pakon MPJ. Jadi adong perubahan. Jadi na songon tata tertibta, songon na somal, domma dong ijai. Ai nami humbani tata laksana na baru. On ma na baru, tata laksananta bab 14, 34. Pasal 116. Nah, parlobei ayat 2, sidang resort dipimpin oleh ketua dan wakil ketua, ya, hadir nami duasi, Oliver Terti. Baru ayat 3, pengurus resort menyampaikan undangan secara tertulis, domma marhiteihon na itu dibanten ya, karena ada undangan, tapi tata laksana tahun 2 hari waktu jemaat berturut-turut. Na palimahon, ayat 5, rapat dinyatakan sah jika kuorum tercapai. Nah, jadi di uhur nami, kuorum on memang penting do. Karena hita Kotabaru, Jambi on, ya, di Jambi, ulang salah 50 lah hita. Nah, haganup 80 berarti minimal 41. Jadi yang kurang lebih 41, berarti tunda hita ma lobei sajam. Baru holi lanjuthon hita, ase boi laksanahon. Sambil hita homa mangkontak, menghubungi hasomanta na i pardalanan, na lupa. Nah, ase boi hita lengkap. Baru na paonomhon, ayat 6, pengambilan keputusan dilakukan dengan hasil musyawarah mufakat, atau songon na somal do homa. Ulang dua holi, berarti kita melakukan voting. Biasanya naik pemilihan bayar kesepakatan kan ya. Jadi kebijakan-kebijakan, ada mungkin ada kebijakan-kebijakan resort ada berubah. Ditambah humbani rencana do IJOJ Desember na salpu, November. Nani pas rapat resort hari Selasa ada perubahan-perubahan, penambahan-penambahan terkait program pakon anggaran. Na mangihut ayat 7, pengurus resort memberi salah, utulan sidang dan mengesahkan, holi horjahon marhiteihon ni penentuan notulen holi tene. Baru terakhir, pengurus sidang kita pengurus resort, nah, on domma tahun na salpu do songon 2020. Domma songon kita utulan sidang. Jadi harapan nami, songon na somal mungkin tambahan, mungkin nanti tulis ijon, memberikan pendapat, semua kita berhak memberikan pendapat. Sudah ada stand. Tapi dengan cara yang santun. Dengan sopan santun. Ya. Dengan bahasa yang santun. Jadi boi do lembut tapi menusuk. Nah, ulang keras tapi mana dong menusuk. Lembut do tapi bisa dia kena kepada sasaran sesuai dohot materi. Nah, aku malah membuat materi. Nah, anggo adong sada materi domma ibahas, domma isungkun homa, lang boi isungkun use ai. Isungkun na manungkun ai use, domma isungkun nongkan ai. Contoh, anggota jemaat opat kuria songon, anggo isungkun be, domma ilolosi, domma iputuskon. Ai ma kira-kira sekilas tata tertib tentang sidang resort, tata ngatur sidang resort ta, lebih kurang holi kami pendeta, Bapak Mas Bapak, terima kasih, Mas. Tulis. Ya, ini Bapak Sintua Sinaga ma bagi notulis tene. Boi ma ham ro hu lobei on. Ya, baru. Ya, sada nami lupa kan tene. Ulang, ulang boi ya, Kak, ini ya. Mamenyamping, mamenyamping pendeta pada. Mamenyamping pendeta saja. Pendeta baru dulu sudah menyamping. Maksudnya memang pendeta sudah ada. Semua tidak. Nah. Ya. Nah, sidang kan keputusan kan main lo gitu. Keputusan itu gitu. Ya, jadi maksudnya kalau misalnya dari meja, masih boi lo kita itu paling lengkap ya. Nah. 25 halak tadi. 27. Ya. Jadi, anggo sesuai aturan, maningon separuh do tene plus sada. Terus ni anggo itu hanami ganup majelis full timer seluruh resort, sa-Resort Jambi on adong mar-80 halak. Iya. Jadi maningon 41 halak do hita na roh baru boi sah. Anggo lape korum maningon ipaima hita do sajon. Itunda hita sajon. Nah, setelah sejam lape korum boi sah. Ai do aturanta. Iya. Jadi sonai. Paima ma sejam. Ai do aturanta. Iskors ma be sajon. Iya, skors dulu. Iskors. Oke, sambil mungkin bisa menghubungi tene hasomanta na lape roh. Ya. Ya, mungkin secara aturan sajon, tapi mungkin boi ma hita holi atap na satongah jam tene. Ya. Iya. Ase boi mardalan aturan ai age pe lang pala full tene. Iya, nai ma. Domma tongsa mardalan sidang sadari on, andohar ma nian, aha na dob iprogram hita, aha na dob irencana hita, mardalan ibagas na tongsa, ibagas resort on, baik pe kuria Jambi sonai age tanah Kanaan. Sai Tuhan Jesus ma mamasu-masu haganupan hita hancur perjalanan, ase boi mardalan tongsa haganupan ai. Jadi anggo hanami tanah Kanaan, songon pe parlobei nami, on ma hanami, majelis tanah Kanaan. Jadi na mulak pe hanami, tonggohon nasiam, horas-horas rap i dalan, sonai ma nasiam na tading ganupan ijon, basa horason. Jadi songon tadi ni boi tapatar, ya kami boi tapatar. Ai ma boi na tolong nami, boi nasiam ganupan, bani hita ganupan, horas ma banta. Horas. Iya, terima kasih. Terima kasih, puji Tuhan, mengenai nami, Bapak Ketua Resort, Wakil Ketua, Sekretaris, Bendahara, pakon anggota, pakon full timer nami, pakon urusan pusat, Bapak Pendeta Andre Saragih. Sonai use bani nasiam hasoman PAMJ, Majelis haganupan sa-resort. Terima kasih bani hasisiran nasiam. Sampai sore on hita boi torsa, boi sampai das di ujung ni acara. Lang adong na sempurna hita on, memang i lobei-lobei ni Tuhan. Dong do tong kekurangan, tapi marsipadearan ma hita. Jadi hanami sarinari mangindo maaf anggo dong parsahap laho pembayaran nami sadokah on lang dong na kurang. Bapa inang, resort ta on memang resort agak unik, halani dua provinsi do hita. Sada jumatanganan ni resort on dong do i Provinsi Sumsel. Ai ma pos PI Bayung Lincir. Mungkin on ma sada na pitah dua provinsi resort ni Pak Pendeta. Jadi hanami pe porsaya lang kebetulan on. Tangan Tuhan do na mambaen on. Tapi porsaya ma nasiam bapa inang, pasti dong do tambahan tahun 2022 on holi pos PI. Halani memang Jambi on memang salah sada daerah tujuan perantauan na han huta. Sonai use provinsi-provinsi na adong i Jalintim. Mungkin do mau gau ipaduah nami, distrik onom on do na paling bahat pos PI ni. Pakon pos persiapan ni. Dong 13 pos PI. Jadi artini ai pendatang do na bahat. Jadi perlu ekstra kerja keras hita, haganup hasoman marjumatanganan. Ya, porsaya do hita, anggo ibere Tuhan do gogoh, boi do hita mangkorjahon ai. Janah mangondos ma hita bani Tuhan, bani haganup layanta. Sarinari terima kasih bani nasiam haganupan pengurus resort, pakon utusan pusat, full timer nami, pakon hasoman na sa-resort. Tuhan memberkati. Pusat. Ya, apalagi saya ganjang kene, rumah. kita. Jadi atas nama mewakili pimpinan Sinode GKPS, hasadaon pangidangion na marbuah, ai ma na gabe sihorjaonanta tahun 2022, anjaha semangat melayanilah kita, Tuhan memberkati. Amin. Haleluya nomor 411, ayat 1 pakon 2, holi tonggo panutup iboban inang penginjil, pakon hita mangumpulhon galangan tene. Diatei tupa ma tongon doding ampa sombah uhur nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata, na dob iahapkon hanami holong ampa pasu-pasuMu, boi torsa tongon mardalan sidang resort GKPS bani resort nami i Jambi on. Diatei tupa ma Bamu, boi haganupan laporan pertanggungjawaban pelayanan bani 2021 ronsi program pelayanan 2022 pakon anggaran keuangan na domma igariskon janah itetapkon. Ham Tuhan Naibata, marhiteihon ni na ibobai ni juak-juakMu, Bapa Pendeta Resort nami R. Saragih, sonai homa utusan ni Gunung Sinode, Bapa Pendeta Jack Andre Sumbayak, sonai juak-juakMu Bapa Pendeta F.G. Mabaun, haganup pengurus resort, diatei tupa ma Bamu. Ibagas hataMu, manogu mambere gogoh, na mangihuthon Ham Tuhan. Iahuhon hanami mangkorjahon ai ganup, sai na pargogoh nami, mandalankon mangkagoluhkon horja ni suruhanmu. Buhoi Ham uhur nami Tuhan, ase totap bani ringgas ni uhur. Sorapkon Ham Tonduy Napansing Tuhan, ase torsa pangidangion nami. Ulang sompat iranan kuriamu bai gogoh nami. Ulang ambil iranan kuriamu bai holong nami. Marsangap Ham Tuhan bai goluh nami. Ajari hanami marpangabak Tuhan, ase boi gabe sitiruon. Patogu Ham uhur nami Tuhan, ase totap ibagas hasintongan. Marsangap Ham Tuhan bai goluh nami. Buhoi Ham uhur nami Tuhan, ase totap bani ringgas ni uhur. Sorapkon Ham Tonduy Napansing Tuhan, ase torsa pangidangion nami. Ulang sompat iranan kuriamu bai gogoh nami. Ulang